Ағбындағы Ленинің орымызындағы кемі тісқалинді, шер ина өлікіні бұрынғы Хакасияның кеберлеріне түстіні танықталды. Аны Россияның культуры шындызының Хакасиядағы бөлі үкінші жылы ештірші. Байрамына апарған Хакасияның сабылық писателі Валентина Татарова. Бұ орынды Хакасияның ұзық шері болша. Чектің неміз мұнда ең бөзік обаларының пірсі кемі тіс тұрғызылған. Поступ шилысқан шоны история наукаларының кандидаты Игорь Таштандинов тархын істерінің таныстырған. Ол мұнды ташты культура тұзындағы сыраттар табылған артып шоқтан. Мұнды 90 шыларды тегері бүдірірге еткенір. Шығықасырның ызық орнынды постон құмыртқы тазын тұрғызырғы шарадық алылған. Шерені өлігінді байрым аралы шылары, өркі шаян ұрзар, қазық шұртыз, база шер, бай тамақ бержінтіп сұрынысынан айланғанар. Шылбазының соның. Брайдың шебіргі үкі апрельді шерені. Бұстың шері бізді қажынуқ болған. Леонид Романович Кызласовтың пішіктерінің 5000 мұның алынынды, мұна бүкінді көзел өр тұрғыс шыңнар оңдыр. От салып, оймақ қазып, қаза бүкінді рәне мәні ічің бұқтырлар. Байрамның өн кебірі хостері бұ күн мөге құршақ оңдайлы түрт қазыңыз одыртылған. Бастап шеріне иттің паза түстік астамақынан азыранар. Аға үс қатеп азырғанар. Хакас гимназиясының ғранжелеріне мұнда едік бұстың ағызын отыртып саларға оңдай берілген. Паза хакастарының өн дайын хостері ол ағыстарға тигір көк, қызыл, паза ақ өңнің үс шалымы балғерға керектілген. Бұл үгін бұрынғаларының кебірінің мұныңны тозыл бенжі. Бүлгішіл, кізішілі. Бұл кізішілінің пасти қоза деп шабыз көзе күні. Бұл көзе күні ұғат танығылық күн. Сағам қатусты аны таңды танық дир. Алтай аймағындағы аршанның шұртық жылары. Шер ина үлікіні ештіріп, Хакасияның бұрынғы культурасының базып бір ұндыдылған шарадығын шұртылға керірге ұңдай азылша. Мұнда ештірілген кебірлер прайзы сабылық ұчоны Николай Катановтың тоғыстарының алылғаныр. Налайыз шеткен төл оларыны сағызды үрге алшырыр, базы арлер.